Сырдыгы сыжайар керени керексир үтүүнү үксетер керек истеринге бери саха көрдүрөр ритмерер компания ханалыгар үлетин ханыган сагалыбыт. Бүгүн биге кадар тахай сыйыңылы ылаңы күн үнне. Онтон же бу үмүт күн биге мет толкуйдан толкуйдан барымыт биге күндү көрөчүлөр бидигер тухалак интерегиней онна арыйдаганы өгө санага калын калыр теманы же ырытан ырытан барымыт таланылдыбыт. Оногор өксөкүлөк эбит этен турар. Ну үчүн үргүнүн кытары теңге турулар мындыр өйдөк кең билилер ки бул ден кенеп биткерес тылларатын мен өйбер тогоре омук тыла ден тылы кытары тебистенге тиен келелер того дейт хаттан сайдылах саха сайдам саналах саха ки хита каяндаганы кандык багарар омук тыллах ки хитин кытары бир вебсайт тыл булан ол кини кытары санаатын сая кепсетен жылатын колутун сетиген эре сырыттагына билиң ол хожа кендер кытары теңге кардылык тустахпыт онун күндү көрөчүлөр бүгүн омук тылын туунан кепсетиехпит мыны таханан өссү даганы элбек интерегине урады себелер баалар Колобура? Билден турам, билинги сайын отпускалар хагаланан эреллер, онуха болан Джон Серге бары. Кадына барабыт, хайдах барабыт, онна хаттан хатчы болан оңостон айынгы турна бут тиен санага хиджер болохтахат, ону бардын бигеп сиях бидегеха. Сэп? Оно тенге бейни кытта олус интерегіне өжіттен дақпыт, омук тылын сихили өреппіт, умсугген өреппіт олус интерегіне жанар бағалар дере. Же онун бегени болгоюн кенин грабыт күндү көрөчүлөр бүт кары да калбар ибаккагыт бул келер часыстата бегенин бирге болуң беребидин сагалыкка Же өсү бирди өтүү күн болуктун күндү көрөчүлөр бүт оттон сайын барахстан тиен келле дааны бихиги ким кадына сынненарын кая сирге баран бу кыгыны быха үлелээбит камсаабыт сыратын сылбатын кайдак таарарын толкуйдур болуктаакпыт онтон катчы үп катчы эгетигер үлелир камсыр эксперттер этеллеринен сөптөктүк жахымыт кии бу сайын канына багарар баран упускатыгар сынялыгын кемигер канына багарар баран сынняла сынненар үбүн катчытын сөптөктүк муньюнун сөпөбүт анан же бу кайдак бу колобура сыйлы сургу кихиси тиген сөбү уанна уопсайынан туз финансы деген бар туз каз бирди кии бээти бюджеттак онон же бу бюджет бутун кайдак үпүтүн качыбутун кайдак сытабылаактык салайымыт олохпутун сихляктык олорубуту деген биэха бүгүн эки эксперт кепсиэхтере Любовь Сергеева Аргыс кредит рекламага специалиха уонна Зинаида Михайлова Аргыс кредит менеджер консультана же кыргыттарга Зинаидах Любага үтөө ким болоктун же сайымыт барахсан сырылатан тиен келбитинен эха миягардебит көтөн тиектин же ону бу сайын келбитигер оттон үгүс кихи саха кихита болдун каяды кихи болдун төбөтүн сүрүн ыйрыта диен оттон каннара баран үшүгейдек табыга сактык сынжамбыт кийден болор оно же кайдак жаханнак бутуна бихиги бу упуска бытыгар сынжылаңбытыгар катчы муньюнок бутун сүбүт тух кистелеңнер онуха баалары өтө күнүнөн тып химия көрөчүлөр битин бу сайымыт келбитинен агардерээбит онна тын бу этиэхбитин баарыбыт бихиги сайыны сахалар күйтебит ну тоо күйтебит ийда билден турар бу сынненары күй суохылары сирастан оттон сөтөөлен ыбылы сынненарыбыт деп онтон колубура сорох жоннор сайыннарын жоннор сайыннарын арастык буланылдар сорохтор бу согуруу дойдуга бараннар сынненаларын сөбүлүлөр сорохтор бээбит сахабыт сиригер сынненаларын сөбүлүлөр ол курдук бу көрөчүлөр бититтен бу сайын согуруу дойдуга бараларын буланына абатах жоннору бихи оскутарга тиетиэбитсе того диетер буланы бихиге тиэхбитин баарыбыт сахабыт сиригер согуруу дойдуттан токтаганы итагаха суох бихиги сайыммыт куяз ити кыргыбай болор ди кихи сирастан бу сөтөөлөн сынненар онтон ол онутугар кихи кыгыңы сынньалаңын бұдан барыстаактык онна бұдан үчүгейдик буланын сөптенетебитсе колобур үнник опыттаах путешественниктер эми оннук белетийлер бұдан бу кыгын итии дойдуга баран сынненар ордук тенетелерсеп колобура соттан көрдөккө биги аргыс кредит кооперативке келен золотой запас тин уурунуу программабытын жон таллагана бу сетте ыйынан суотта атакка холобур бу билиңеттен токсуннюга дылыда саңа жыл барахниктыргар токсуннюга дылы суотта атакка сетте ыйынан ону тыгынчыны жон уурдагана
болжоқ кен бүтүүдө 15 тыгынча кериңе муньюллар. Бу 15 тыгынчанан кихи сынына барын септу. Ол ата 10 тыгынча бәйлер. Качылары онда 100% кейін. Бірігіне білдер, онна бу золотой запас программы бұд бәйті капитализациялах. Аха, он тук отами әбілдер. Ол осы үшөй бітті бітті. Оннук жанын, ото күн бүгін отчоғынаттан күхінгі сынелан бұтын, ото хайынын сақабыт сіргер хаджан барам бұтын, күхінгі сынелан бұтын бұланыр үрдіға бітті. Онтан, жүн сірге осайынан білген әйге қолабыр баяғат әлбәқ ото сақа күттақ кейіне үбінен қатшынан сөптақты қатшын ұрыр тәлілтелерден бір дестері болаған. Жон сәрге осынан білген сынеланға түхі болғым тұтын ұрар болылай, оның әйхе қолыбыра оның сынелы ұқпыт әте, баран қолыбыра сырабытын тары ұқпыт әте деп күрді қалқалақ жон келері түхі әлбәді білген. Білеген үксе бұл сынына барыға дейін тұн әдер жон хин мұға сатылылар. Онтан нұ хастақ дағыны жоннор білі бәлірі пенсияларын ең ұрынаннар, сынына барыларын чөй байдық бұланнаннар. Сынына онына әмтіне ең барыны әме чөй байдық. Онтан же бұл сыныналаңтан ары тейін хем бір қас бірді кейетті білген бігіні телевизорынан дөкөрер, күнді көрөөчілер бүт. Қас бірді кейі үләлі қамнастақ ұяйы білі тоқтан әрі үбіленен ол үбін қатшытын сөптәқтік тұрынан олығын олар болады күнін ағыл оғын. Жа бұ түгенге бейхе тұқ сүрін пырабылары білектәқ бүті. Кейі бәйетін тұс бюджетін тұс үбін қатшытын тұрын әрі бәр. Сынайды? Мен қыра оғардақ біттен, неген сақатшының сәпкә туған арға, мен күнді тапталақты репетерім репетерім, Бравина Фанасия Фанасиевич, оны Лия Николаевна. Бұл мен әдір саспын көрімен, қатшы мүнерге мен ұлыған опыттақпын. Бастықы, олаған бастықы ұрынуын мен 200 класқы сағылауыдым, мұспытым. Жевер қатшыға хетсу ерәдім, бір сұйуды, бір саққа өйеді. Ол сағына мен бір ұстым сұрғыды тұрғалағады мағыңа. Оны ұларуын мен мәне қатшығын жывачқа, чупа-чупсқа, барабаққауын мұнян бағарбы тұрғаларбын атласпытым. 15 саққа өйеді ағады. 15-ті хетсуен, де? 15-ті хетсуен, мұнян. Антон икіз ұлаған ұрынуын 19 саспар сағалаудым. Финансовай колледжі үйерінен бітірін үләлі кер бітім. Оның қатшы ұлыған сағалаудым. Қамнас бұттан 11 ғының, премия бұттан 16 бұттан 11 ғының флаппыр үйін айы жән ұрыр әдім. Ол күрдік мен 3 сылына 300 тұншатын тақсы тұншатын мұнянмын Қытайға цындау қарқы үйеріне бар бітім. Үйрақ бір. Оны тағаны мен заочын Санкт-Петербургский университет көремедім. Дистанционы үйкі үйрақ кендерін тілен. Онтан үй сұрыға мен үйрақтарбын бітерімен үлілі кейрем баран әме қатшы мұнен сағылауыдым. Оның тәріпеттерім бірге ғыл бұғынылар бұд 30 сұлларығар жымчужына свадьбаларығар сүйістен тақсаттығын шылақ тұрпычевке біләқті әведім. Бастан сағай бұттара, акаста мұттара, долгой бұттара. Онтан сөбеліғен баран, үкі үйінен баран кәл біттара. Кәлен баран қата олақ болама сүрі дөйдіні көрін кәлі біттен әптірі, үйір біттірі, мақта мұттара. Жа, тұққа қатар сүрін кестілің бұл батшыл бәқ, ұттың қыра сағаттың опыттақ, үстігіл ұлған тұқылыбыра. Үстігіл ұлған мүнінуынан жа нады бұт, ұра санаң ұсты бұт, атылағыларын оңыр бүкке болын тұрған тұқ сүрін кестіліңе тұққа қатар. Сұл тұрыр қынады, ұста. Бұл мәні бағарауын мәні. Бұл баға санауын талырарығын, кредит, есілағын, ең бол баққа, именно бәйен без болезіне часқын. Оның кәйеқі қылығыра да қоқын, расқоқын ағы қыншып, бұл абизатын расқоқтырғын қоғырадан барынған. Қылығыра меға хәтті тұғын шақалары бейді, бұл хәтті тұғын шыны мен лұтшы ұрын ұқпын шәп әбейді. Қылығыра мен ол хәтті тұғын шыны бар кинотеатрға бар өметі, бағыртам, күйіплі ол өметі, но меға ол наға важынай бол батақ. Мен бұл мәні лұтшы мүннім, оны мүннен барамын сұғыл, бұн мүштабын толыруым деймін, баға ғанамын. Отады мүннінар ден білден тұрын үші өйтемі. Үші. Бәйтін хатан дисциплинелер, бұл күджік таны тұтырыр, бұл сұғылы түхі, бәйті түхі оны өйдіріктен тұтылып тақ болады. Ол күнден барын білген те арас қобыра нема әлбәті де. Жондар білі, жон барақсан біл бәттіреттен де болуын сөй, білі түрген байдық әлбә қатшыны оңыстық сұғырлар еген арас тәріктелер күнайы тәрілілі тұралылар, күнайы қомайы ғойын әсті де тұралылар. Маны қолыбыра кейі түгі көріқті ай бұ, үп қатшыны қолыбыра шемін бұ ғарынным, оң бірген ұяй қамнаспыттан ұран әрәуіппен деймін, онына тәрілтені қолыбыра қайдақ таланылығын. Әріллі, бігет ұруқтақ, тен түгіттен көріқтін сөйбі.
Билигин хулубробу центральный банк опсайнан будой дуудурнен центральный банк ключевой ставка на бахарарди. Баннарга он на бы кредитный кооператив торга бихигур доктор итлерге. Кини бахар бутыттан каныкта ганы терепле тақсыз оқта. Билигин билдерінен бу кредитный кооператив торга 13 бірген самы үрдәбіті ставка хэп. Ол онтон үрдік біргеннах бу терелтені көрдіқот, он олата билден тұрар сокону тұтыс пакада үлелер. Тоқтар бұлланы. Ол 13 бірген Хлопры бияха есть перед булланом тупи. Урунуга. Урунуга где? Урунуга вонюс брэгэн. А чё он хлопры бас таке сюрин этергедери самое. Бели ол болон сибэвти. Ол ихинен ол ставка ихинен улили лоро териттелер оттон кёрагот талагат ол каниттен тон бутэхэр улили абиттерин уже кихи бэйта хасэхэн. Надёжность тарэн карёхатэн. Он наха тубилен тарэн касыл тухэль бахки хакэм лёс пэтэрэн карэр булах пэти. Он тонче билгин бу ихэхтар бут чугаатлар бағар сайынгы, гасыгын на хамия тухара ураты эхиха этилер баалары болу, онын Бұл бүреме бітегер олық қылғасты көні жомбытығар. Кәпсеқ суыққа оны саамай сүріне қанна тегелдері қанық төліп өнінен әйгіне қайдақ болуын балдары бүреме бәрі. Бұйықа білейін бұғы қананы розыгрыш болу тұрыр. Кеге кәлін қая бағарар программаны бұйықа талар, онына сүрбет үгіншіні, әбетер сүрбет үгіншіттен әлбаға орыну оңырыр. Епте қолыбран орында, әбетер уже бар орыну тұғар, әбей ұғар. Олықтағына кене бұл розыгрыш күтті. Кытылаға болар, онына бәсейін сүрбе күнігер бігеге ұлхан розыгрыш оңыр ары қыл жабыд. Сүрін бір іспет бігін түгінші ұқатшынан болар, онына антон датын әпіғыл кергелдері, онынтон атын техникалар болар. Бұл программаны тала келе қатын сөп Оюнскова ұлыса түрдігер, әпіғыл дайман жетігер үйісет әске, әбетер Амосова ұлыса оңағы ғығыр. Үхізетәске офис 3-4 телефоннар бұд. Аны телефон бұдны дәнке бігі қамын? Телефоннар бұд сүрбе 5, ағығын сәтті сүрбе 5, онына сүрбе 5, ағығын үс сүрбе 5. Жә, әті күрді күнді көрәтшілер бұд. Оттан тұз күтігар тұғаның бұй әкрамытығар әйеқа әнігітігар әме телефон бұд тақсан тұрар. Аргыз кредиттергеттің Әппіпі күрдіқ сыңеланғымыз, әме қаяндағаны бігеға қырыңызы тәғір ұмық тәғір болады, ұмық сергер болады, оның тұлы білер әме бігеға наға тұстақ, наға надалақ. Оның беге беребітеттен қаннадағаны қалбарыйман, әхеханан ұлық тұстақ эксперттар, ұрады сөбелер, оныттың бәйбіт әме ұмықты саңыра негірін әхеханан көрдер Hi guys, today with my girlfriend Sandara and Tuyara want to speak about foreign languages. What can you say, Tuyara and Sandara, about foreign languages? I think that foreign languages for our life is very important and necessary thing. Of course. And I think more languages you know, more times you are human. And I think studying foreign languages can be very useful and interesting hobby for everyone. And Tuyara, do you can speak something about something on Chinese? Yes, of Chinese. Of course. 大家你们好，我叫杜亚拉，我是32岁，我从雅库茨克，不是该等，真的。<laughs> Үчігей бұл ұмықтылын кейі үйіреттен хері дойдыны көрірі дағаны бәйте істұрғынан көрігінен сәйді хайдара олыс тұхалақ. Жә, оның үйті тұлы бігеге білген өттен ағыяқ тұлы англискайды, оны бұт ұяра бұт өтті үйіраға наға чөй үйірақ тәқінде, англискай тұлы үйіреті әжі бұт жылы оқын, оның қытайскай тұлы. Оның жа қытай тұлындағын англискайда тұлы сандары болғаны сқолағы жын өсен еместі, өттін сүрін тұлы болғаны англискайды. Жә, бұ күрдік бігі барыттан ұраты таз дойды тұлыларын түхінен білебіт тағаны, өтшінен бігеге күғіппіт, білейбіт, олыққо тірекпіт күстәк, оны кең болар ден. Әйіқат еқпітін бағары бұт, онтын бігер әтекпіт таманына кәлер бігі жыттар бұт әме оны қаяндағаны тұғылу ұқтары. Білген бігі студия бұтыр күрсі оғың әрберді бігі ғылжытты кәлер күргіттір Николай Артемьев, гуманитарный наука магистра. Джеколя, олық күбістан толдың тұрыма, қорсын байты қамыңын әді жұбамыдыр кірін олырынан кәбіз. Қас дағыл
Америкага үйрөмөт жолоконди. Ажы бутунун кепсери кайтагына деген халын тугу береттин каны кидага үйрөмөт кинеонна. Басы туран мен бу еге кенегерген бу англискем тилин чытылган актабын. Кине Сивцева Егоревна ден Вондерсос колады деп та корокка. Аны кине хамактын акын барым лаханлык. Жаннуке. Учутал ки хатаптал эңерер болду. Алыс лахан оруллах учутал. Англискем тилин чытылган. Ну, я говорю, ну, что ты сказал, что ты джелист. Крутик был бы. Лала Лен, крутик был. А так, Америка, я кисал уверен, это магистратура. Магистратура, я не знаю, уверен, это не ранко суверен. Бакалавриат, тем бар, тюцу, он там магистратура и кисал. О, так тюцу уверен, это баран ханник пара студион, ки уйдет не деви курду и кисал га, ханна пара баран халин субъект. Джа, он на тылы билер гет, кинду короче, самый на далах, у нас самый бахарилах булухта. Джа, Америка ханник университет, гар, кайда он на ханники да. Мин фулбрайдинг гранным барбутом, анна, манна лахан конкурс побута, сылай болар, анна. Он на басхо вернен Америка. Саха сирегер болар ул күрәхтә хире? Дой сир шарынын барытынан. Он на ул Америка омук жанагар юрах юрнергә кемдәр? Диплом басхолыктан сәп стипендия. Ол кенттен ул 2 ел бен дой дугар кеттеннән илгәхнада. А так Лихаден кора Лихаден университетка бермитен. Ити Нью-Йорктан Эки час масынын айнадыкына, штат Пенсильвания. Олап шөп чула сәйбіп. Нью-Йоркты берем екерет. Нью-Йоркты джен тахабе патташан олықтаны дей. Өрбіл айы бары қағып. Наха, шуге. Ота иден қандық специализация? Иден джен магистр гуманитарных наук джен, мастер в артс. И онна специальный, хам сравнительное международное образование джен. Дети, уйрак, кын кәпсе печатон диплому бихе қолоқ тутан ағалбы күн. Наха, чу күнді күрәчілер ол, ойдан көрінер бұ күрдік жандар бұ дипломдарын. Қанна дағаны бұлды еп баққа, маның наха шүйдіп тұттылар дағаны нек арыен жандығы әрге аға көрдірі әжілі. Наха, чу бейде бұлақ бай білі. Мен сына бар, маны жекте бай, маның диплом. Россия кинета олох. Олох атын. Хадар біле Гарри Поттер университетін дипломы күрдік. Аттақ күрдік. Он ол кампус күрдік Гарри Поттер кені күрдік. Магинатор. Күрі частный университет. Сәтті түгінші студентнақ. Түй, күрі университет түгінші. Онна түйет колледждақ. Онна басынным ол ба айығылыры айын. Кыртақ ол жөн оғылыра де. Оты жа, бұ үйерек қолыбыра процесін тәңнен көрір болақына де. Бігеқа өттіме студент атағын де, онына бір әнімей өрінің аңын де. Ну, тұғы сүрін ұратылар қолыбыра бағалары. Оттын, қас бірді преподаватель үшіғыта бары ол қайда қараманды кәйеген кепсетеген ұрар бағай жөнлер. Оны үйерек жалар. Тұрыраған, онына кенері кітті кенеке кәпсетіған. Қарақ-қарақ-қа деп кетті. Онына сындары сөп кеттін. Онына тоқ, нар соревнования күрдік. Күріқтеге күрдік. Онына онтын балылыған. Қаз урок айы. Онына нар түгірі текті ақын, кәпсет текті ақын. Нар онынық мұны заима дейсі. Оты ән бұй өрек әндіне қанны беремеккенек бе? Мен ол, манна сколының бітерім баран, манна омықтылығар факультеті көр еріметін. Тылбас, омықтылығын тылбағын әделен етігір. Ота, ол сәнің англискай тылы аңбастан бұ мені біттен ән қасы асқар оны қайда қойды өп күні? Тұн бұл үшітал бұттан. Үшіталың наға чөді көріп біті. Онына бәйім әсі әделіні құрышақтарға Оны қағылам бұта де? Оны оны сон беріс класқа физикалы үшітілі оларен қағы бұта. Наға чөді көріп бұта, оны физиканы ұлғас бұтым. Талғас бұтым, онтан жәсетті кей англискай көріп бұта. Әте көрді көрді үшітілдіктен ұлыс тұтылықтар ғалбақты. Физикадан оны англискайдан арас-тарас қайсықалар болады. Білген оны англискай тұлына сколаты әлбәті қораққа. Оны көк қық бағыты бар дей. Оттың көлі бұ бігегіне білген ұлыстан ол сәлбақ кеге көрір. Оның ұттың ұлысқа біле олар ұтчаттағаны, олар дағаны түріп, біттір дағаны ұттың арас қықтақ болықтары дей. Оның ұтты құмы ең ең дегіппен өпті, бұ носителден қолыбыра көңгілік саңарар кеге кендер атылар көрді күн айы оқ дегі қада. Жон бірді мәкелем барар болағаны олық ұлыған білесі бұйзе көрдік бігеға қатшы қолыбыра. Кендер білген бұ
тугу ханнык инструменты ханнык кистелеңге тухананнар бу оголорун холобра оголоргор күскөмө болоктарын сөбү лайфхак тека докра кистелеңдер ге самый септетин анна кырчык билген техникабы сайдан бии бары смартфонун акпыт онна көрөн холобор электронный слова тылбас сен бар онна көрөн кас пинаи бирди хаста тылы берди кайып ого оготунан кепсе такпытына холобор даже стикердары туттан муну циркляга ян mirror ден или столга урын уну тейбл амбастан конечно алфавиты берди канада р бар специальный Кеги барта билер? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Оны омук тылын үйрөтүүдөгөр кас бирди кеги үйрөтөн хептиханыгынду эбетер кайра кийха табылылар табылылбат деген бар дондук. Отон бүгүн наа сайдан эрер олохбут олин бары билектерин ады англискайды хотя бы кратык тылары или маны фразалары кепсетерге. Толголок күйе сок бу дин дечеле балар толок өдөп бүн лыклымап бүн эмне. Акастанар эн тута. Тонок дин. Сахаджана эки тылы билер болгон ок ажо хаякта. Ол эсерен хепти. Аны мен се хитерем беребин да. Аны бу хлор би филологтор болок бетчи мен өйдөн көрбүк бүнен. А кеге төрөбү тылын билер боллагынын атын тыл түргө дикылынар. Она сахатыла була сахатылы гартуох бар дорогон барта бар холбурен кытай да тылы гар бу гыда бар ои одяу да холбур татя дети бар оде мен гыналар ол хим булан бу сахатылы дорогондор самыйсыкка чөйди хабагастахта бугастахтык сытан берелер француз да болун немес деген немес да болун биле наши дорогондор дактыр ди туяры сып кеттин кыржык билген хат Ого барта компьютерга нюриген или тохара ассоциация келе холобур глагол to lead лидерден он сразу идёт. Он на холобур телефонгор даны тылыны бардан кебес англискай ден бар. Он бар англискай ден на жерден калы. Ага. Онтон Коля, билген холобура жон серге эми тенетерин курдук техника хайдан билген холобура. Google Translator бар, переводчик бар, тогон мен үрөтөк тахмин этти. Тогон бириме бир ихтак буны, тогон мен үппөн качыбын биле сарабын урук тахпын ий дир жондор эми баалды. Мана эн холобура туга техин сөбү. Отон син бир идеальный ботак. Эми бир бул холобур улахан дойду президент деген эми бир переводчик бар бул ухтак. Муну бардын сөпкө переводтан хаян. Муну техниканы син бир полностью доверять дакпын. Онтон буен буланы сахалы хаңарагы, нучагы хаңаран англискайды. Ону теңен ханнык тылы бертехим бараны. Үйрөтөй жагынды. А, испанская бертехим барабын, ону корейская. Ата обутулар талы. Онтон испанская английская кенттен, ону китайский кенттен самый популярный баглак. Южная Америка, атында дойдулар билелдер. Испания колониялары болуктар дейт. Да. Ну атын ол лайфхактары салгатык бытына кине көрөк канады, англискайды. Музыка сек канады, тылларын көрөн. Мына сутох. Ну кими мен көрсө тахтына кепсетин англискайды. Эбетер WhatsApp да булакатна англискайды WhatsApp да. А, жа. Great idea. Great idea, of course. Нигала эн омук хериген үйрөнгөн тугун улар инде хайдах бу олох атын сөйлөп керек калган ди эки сыл тухары. Англискай үйрөтөр мени тыл болтак, мына культуратын эми үйрөтөн. Аны жана барта олох кимле хөр аны хлобор день благодарения ден бар. Аны ол браникке жерлерге аңыраллар. Абыда Хэллоуин да болдун. Барта аны келлерин хеллер, үйрөтөлөр, күлтүрөлөр. Аты ары ага сыйын болдун да омуктар күрдүк олох бар үйөрө жаллар. Агас болдун. Отонун булан кала. Отон. Тынын барын, конечно, уже бердо пула. Просто жиктибай, мен үйөрө хыртта кала. Топту жиктибай. Уже бербеп пала. Атын Коля, бачы шөйдө хатуртагы экзамен туттардым жетиндер, ба Кембриджке экзамен ди. Ага, ну тахымын си си один. Ага, си один ден. Ол абетер бир самый чыпчал. Атам болар булар деп чапчал тамдардан бир дестере болар. Ошо буланын тох булан акыры. Буланым билген сотордагы гран кайбытым. Эми эди. Эми эди. Эми бараганы? Быйыл бу Австралияга барып да булнаны. Билген уже документумун ийин тутуңар ажа. Ал кандидаттын ато дойдуур төндөр булан акынды. Ага. Тун бир
Ача грант дене мен тирерге кылары бит жоңго де. А, грант ин. Грант ден оны биле. Аха, эти Америка холобра элбах пакыгы берер деп тун мен билер менен элбах билер жондор бутунан тухаматтар. Ото кыргыттар. Бачы шойду конгресске ден арак кейин тутан оромут. Ага яктылы саңар бак саңарды бак кыт так бутна рахат сезе болор болонун. Энеме кол англиске деже ага яктылы биеха. Багасанат. Аха, көрөшө бизер багасанат айтыр. I wish you to keep improving your English and I wish you all the joy and happiness and health, strong health. Эсэ дэгүй хайхаа. Итэ курдык кинде доктор бут, кинде крачлар бит, биги колага бүгүн келен ажитаб кересрахтан мактаныкка улуг сахалы сайдам санаалак саха болугар. Ситихилери багары бут, баратын кый толкуйда бүкүн толорун эстибит. Онда билген көп гас реклама кинде доктор. Ол кентен биги студия бутер саңа келжит, саңа кепсетин. Сибирде түкүн болуктун биеха саңа кытыспыт көрөчүлөр битигер бүгүн биеге омук тылын үйрөтти уанна бу омук тылы осенен киеха элбек үгүс кыгы берерин туунан бери битигер ырытабыт арыябыт уанна сүбелер битенен кетер билестебит билгенче биегини элбек төрөпүт көрөлөр болуктак анын күндү көрөчүлөр бит күндү үйелер агалар эбелер эхелер жилдер байдар эскөтүн эге жагат ер бос колага англиске тил үйрөтөр ото начальный да класс болун орто да класс болун оголор бар болулактарына же кинеха бу тулалыр жонун көмөтө наа дириң солталак тинетех битин багарыбыт ол курдуготтон ого багатыгар өссөбиенне улхан кихи услуби терисен күз көмө болор боллагана бу тыл үйрөти өссө судургутуген өссө умсугутуген иер урадыкыктах онон же билген биги англиске тылы идең остубут учуталы бу түлге битер көрсөккө Анастасия Кандакова бихиджиттир. Анастасия, hello. Hello. How are you? Good. Анастасия, эноттон бу эгеге келбитин төө ыраатта уна эти кас бидди холорот тылы берип кеттен тух тен ыйдарны хандрехине. Кайтак бутылган, тоо бутылы беретерге ханым кын тугонна игин көхей битей ду, эйген умсу бутай ду, эйеха еги келбитей ду, кайда хатай ол кемден. Мастадан туран мен эйеха комплименты тех барып, нахачы ат улак атын урады энергетикалах программа бит, да, керек истелеңе онна город женщин олголадына бит. Нахасы билети, на эс халдых нарыл кырдык дикте олок олуснадылах де колобра кие сорогор умнан ке бехер нючелы нарсаңар да ханар сахалы тылын умнар антан онна мен англиский тыл үйрөтөр бен дикте хосту келбитим тойторка мен 11 класска мен ханар кулхан секрет тагпын Тукай бу урут кыбыстан туран кесе дедим ки мен хадагана билген хорогордор ученикдер бар этебен кепсибин ха. А мен 11 класска егевин үс англиский бун үс санага тутар бу. Нахандыр кумалталага да тодорха мен группалар клагым мене гуманитарный с изучением английского языка с углубленным день тэгэ гимназия нумитим. Онна группа бар была, ну, одна из лучших, да, дякка. Ага, нага улахан мен из духовар оксу болла. Ага. Арай результатым келле көрөбүн онна в Насева Настя 3 ден, ха? Се, ага, көрөм барым мунага улаханы комой бутум. Онна бевер сыл турору мутум. Эпитим мен английский языгы традиционно тут тарамыстека кирем ден бевер эпитим. Ол хагана игете, тото билин икис тох. Игелер нага кырган балакты английский кирем. Атан ырахан дем болбатак мен нага долгуй бутум. Нага улаханык долгуй бутум инни кырытык долтан кихе из тургуттан нага тутулуктаг эти еге туттарар. Ольхин хомойок хин инни результат кутар бутум. Но эти мотивация бута меха, то это хамин востыкы класс буттан центр бузка кир битем. Ол хагана, ото билин дагана олус хайгалы Хабаровска говорим битем, гуманитарный дальневосточный университет. Она,
Английский. Буквеллар, на самом деле, он был в атах. Был башчат, кем я там, олор, где дименция была. Да, сам все. Ага, я был, ну, на нем, на олор, который тал тар был в Ландии. Он, колобра, кайдах, бутылга, тапталы, ингере, ингере, колобра, ингере, хаты, гни, олор. Ханна, квинси, вне, душу, браво, на нем. Колобра, мин, бем, мин, ха, улахан, колобра, крахатин, ха, долгоритим, хе, барт, тан, хадера, олихин, самый, хотя ты хобби, проблема английский язык уретерге о долгуюта. А то драха эльбех о бетин, тугуда кмати санир, холбрамин тугуда хатава пын, мин английский бил бебин, хорохолор мин вообще акарун дианулер, есть он кемия бар. Олин мин холбра олор английский тыл уретерлер, кине нар, эн хатыгын, эн молодежскан холбра нар, кине подбадривать, да, хайган уретевин, ага. Все, видите, самый, мин ханах пыннадалах. Психологическое уретевин, я барю, ти нахан. Туру как иренди. Холобара, английский тылы билер кихе, тохте ханыр. А тын жанна, хайда, холобара, кинна тепчатик уретелер, булайд вилен ханылар, хайда, кинни кихе билимен соби, диян, хайдар эндик ханылар, ха. Просто, колобра какие положения тер, ого положение тер кидана, хайр более кемельхер кине колобра ого. Будан тухалах полар будет, бирет били дети. Эмбит бекинден табло. А то блин, эн ханага колобра скола уон сол ого вертер дангвиской, ол уон сол тухел бахти ханагни. Уон сол хигер ого чо едик там нахтак вертер кахтахта толе. Ичигоис итя скола тен тутолкта. А школа там, он, конечно, учитель там, хлобра, корка, бьего, чуя школа, баллар, английский бит уровень чуя, конечно, веретельера, олихин, хохайдах учителга, он хайдах школа, а ты бьего, там, тут лукта. Ханда, чуя школа, барен, мисанных пун, терапитер, бары, билеллер. Он там был терапит, хлобр была на отон, еще и дюкум сукутан, юретием бар была на но раз тюгеннер боллар, де хорор была на то билден туран кистелем бота, хоскола учутан рулар, еда хеджер тюгеннехтер, но когда бихи была на бу терапит бихит на шуга учутал булохтах, потому что оскола юретен дуе, бетер все эби ханнере круга хеджендо. Он там хлобрем беремелях, терапит беремелях была на бета отон, который джерк тенсе. Он там эн холобра улахан акцент урокун багарар булахана да оган английский гара чана биллерен турар эби вирхка бирерин ордук. Отен эби хаян дюрхтен ихтахтер дихамир. Уч отен турепиттен тутук тахтурепиттен нугу багарар булахана конечно. Биллен туранди. Ото бу уроктар яха хайда халлари оган хайда хангар дааны. Мин улахан акцент тыл уретерге холобара ого элбах тыл билен надо ден сандыбын олихин бихе олох наха элбах тыл уретевит кинай асырокай отут тер ну отут терден тыл ага уретевин онна холобара ого английский тексты онна английский тылы исте уренехтяхтен нар ондук акцент урагатын холобра. Ну ты бы холобору не уртек, и не уретнех так потна, не гнете от этого дуга, бы хитин курклинга фоне, как бы не на дебю уретеллер это бы научить так холоромот. Оно буха на таха тюхе ол тухала гайде. Холобор была на белин чаханай, и кен осколларга, а то бе кунняга до сколларга была курат сколларга баран до кабинетар хохте. Оно ол туку хадах бухарати. А то белинге олокка нар интересен болладе, нар кихе интересен тардахатылар, оган интересен тардасатылар, олихин билигин подход уже там был бы. Бие сагана холобора бие на ник эн уретех тахкен, эн билих тахкен, кимде эн тугуарарган юпада ида варба холобора ди. Антон билигин была гана ары кем уларьен, кадера жаннор ого то из тругар урахатылар ди тугун. Болгомта, ага. Олихин атон ол сылтан болан болла, аджи билигин барта. Урок уларибута ян холобара. Бесагана урок тухтен это ди.
Били темалары өрттерді бітті білім, топиктар дендер. Барты кенегелер топиктар, Great Britain, About Myself, The Capital of Great Britain. Білген, онны хуақ байлақты? Хайдақты. Мен көгім ағын өрттерді. Тоққа қолыбыра осколықтан тұтылықта. Мен оғылар бұттан қолыбыра, хорық оғылар өрттерлер білген тағына топиктары. Сұрық оғылар өрттер. Арас. Ото учитыл бұғытанан қолабыра бұл түгенге тұқты ханыңды бұл. Оға маңдық әлбәқ ұлған объемнақ, әлбәқ тыллақ үстіқ, әлбәқ әтеледдәқ тексті өретерін ады дуы бетір түтірдің ұрықаттары өскеден өп. Түбі бары оның текстар көл апыт, оғылыр күліне бұллақ бітсе өлген. Ол текстар білі бәлем өретілді біт текстар тұл сапаға да әлбейдігер. Қолыбыра тұқты әнген бұл специалист бұл? Отын мен санықпын самы сөп өретер ғынам баран. Сұрық оғылар, оны көретел оныңыр англис кейт тапты мұқтырын сөп. Абаға көріқтырын сөп өлейін әпетім күрдік білін олық ұлориен тұрар, өлейін оғыны қайдақ тағын ән күйіз күнән туыра өрете ұқтақын ден болла. Өлейін әме дағаны сөп дегендігін қолыбыра оғы ұттан тұтылықтағы. Оғын ондығы үшедік дисциплинаны үйін үшедік тұлуер боллағана олық үшегей. Онтан оғын боллағана ары творческай, ары сүйрек өте хаджар боллағана қадары лучше өріп әтін орды. Жын оны чоғыны түтіріп біт бастатан тұрын оғытын үшедік білекті әқабеттеп, истұрғын, түхі бәйдігер әрілләғі, оны осынан темперамені қайдағаттан әме англискай тілі, осынан омық тілі өретеге, оны әме тұты ғоқпытын әді бітте. Жын оны тұн өсі айтылаққа тұрғыттар, әме англискай ді ғанаттан Аха, онтан білген тест сұрыптаралары сөп, төйтірқана англиске зік егеті уже обязательный болары керәрі тұрар. 11-із класқа. Олеген оғы білген тест құрыя өрен еқтәң. Стресс құрдық бол батың, өрек ұлжы болынады болады. Өрек болар. Оны сен бір грамматика керер, оны сен бір кене саңарар англискайды керер істері. Олеген надалақ. Надалақ дейді. Оны егеттен арынтай дәққа білі білген бегінетті үләлерді жөн көрілілер, үтчатты көрір оның кендер бағар Кембриджға әйті кемден экзаменер балдырды? Кембридж, IELTS, TOEFL. Оныққа қайдақ қолыбыра бәлемнен әресі бәлемін, тоқтан сағылан? Әті ән қайдақ англискай білергіттен тұтылықта, қолыбыра білген түрермін ұжы көпсе әйтім. Кәрек істеліңе передачаға ұрывіне англискай өзіға әдің балдар. Intermediate, Up Intermediate, Advanced. Тылы білі тағыма дейін? Аға, тылы білі тағыма. Ол ән бәән тыл білер тағымын білі қынады. Оны қайдақ білі өте? Тәсің орынлары мен? Аға, тәсің Google-ға келдер яқын хөп. Онлайн сервистер балдыра болу, дей? Балдыра. Интернетке келдер аға келдер аған, уровень английского дейді болып бөтті. Уровень английского. Оны тағымын бұғар аған. Онтан көр оғын, айыл саяқа тұққан адылай қолыбыра университетке керер болғаны, оны сұриялылар қаз балын адытын. 5 сылай 5 ду, или 5 сылай 0 ду. Оны қолыбыра 5 сылай 0 болғаны, олады ән тағымын ұртты болықтақ, олады интермедиат. Ұратылақ әбетті, білек қан әдәбет. Онтан күнді көрәушілер бігі бұл ғылжып-бұтын атарар кеметтігінен тиен кілін қалан, әсті еқі бүйін кілін әжетабы кірмақтанығыққа өрін әтшілергер сетихилері, оныттан өссі дағаны әлбәқ үтшаққа бұл англискай ден ұраты бігі әлбәқ күғы берер, әлбәқ аны арыер, әлбәқ артығырыер тылы өретігі үтшаққа тапталы үңері тұрдені еқал ғыспытын терді қалабыт. Күнді көрәушілер бігі Бәйдің кемігер тақсыға ол кені еқі ұраты сөбелер бар болықтыра. Республика бұт арас мұнықтырыттан бігіні күрір істер күнді көрәтшілер бітігер әйеқа сөбірді үті өкені бағаран тұрамыд бұ. Үм ұйын 31 күнігер болар ұраты теле-радио марафонғы әгедіне үңірек бұтын бағары бұт ол күрдігіттін бары біле көрі хаджы бұт бігі бірді өйділі ақтар бұт республика бұт.
кеккел устарыгар қалан ұта әмескетші көхіпеті құттүттен дейен келен әлбәк қағайыстыба, әлбәк ғыл, жеті ұта, ұтыбайы дұлы да дейқаду ұға бұл жаннан білген кендерге күстәк көмен ады, оның күнді көрәтшілер біт ғымайын отуд бір күнігер, күніс 2 частын Саха Националіне көрдірі рейтінерір кампаниятығар, Якутия 24, оны Маман каналға, оны тәңі сәсірді әтті частын тетім радио беретігер, ұттан әмсіғі ләбі жұмудығырынан бір сомығы күйінен ден көмі марафонға барғытының ғырық бөдеті, маңы тағанан жүгіскай көртілоқты оқтыра әйеханан әме әйтінлері бүгін ғымын ұтуд берігер, Ленин болысытығыр күніс үс частын, эстрады сұлыстыра беліле қырқыстыр күттілақ әме ұрыты акция тірілеға, маңы ағымал жағықтыра бар бұл оқтыра, ағымал сына жағықтыра, онтын бұл кәнсерге атан көлбөт ұттын ұлыстартын бейгені көрі рестер күнді көрі өчілер бі телемарафонынан Раджи Беринің қаян тағаны күттіңі ұлан кем төхі қықтағынан көмі болуғын жомбутығар сәрге бітігер ұттан бүкін бұл ұйрықан түгенге аттыларғар бар бүттен, бары бір сомығы болан білдерегін ден әйгін бар бүттін үңірік бүтеді. Онтың бейгі бері бітен салғы бұт, оны бейеға білген ұлжыттыр тұяры алас, кені білген сағатақ болбатақ, оныттың кені тәріппет ұлған болла көміс чүшаға деп білген ие болар жол ден рубрикатығар ұлжыттықтыра, оның бол қойуғын. Үті өкіннен? Үті өкіннен мен атым алас әтчілан 11 хастақпын. Мен бұл ем... Бүгін боланың арчыланы мен ұлжыттың үрдім, тоға дейті қанан то бігі кәпсі бітті бұ түріп бүттен тұтылықта ұмықтылын үйретерге қаян дағаны денде. Оны мен бәйбін қадары оғыбын дәме тұспа қарақпына мен көріқпін бағардым, кенеттен біле хен бір күнәе кәпсі тәрбітті ұраты боланың бұ бәйті дәме қолы бұрын кәпсі болла деді. Бұ оғы бұғытынан тоға ұмықтылын үйретін сағала бұтын. Дейір чыла. Тоға ұмықтылын әңгілескай тілен тілбіккіні кәпсәрі бігі Тоға дейді қа, мен атын дойдыларға қылжын ұқпын бағада бұн, онына атын жоңырды күтті англескайды бірге көпсәте ұқпын бағада бұн. Онына Канадаға әбәлі ақпар көлін ғынданы ұқпын бағада бұн, әме көпсәтті бұн англескайды. Оны бола бұл бейді бәлі ағар, ғынның әжім барын 5-6 хастағар ғыджы бұта, оны наға сұхой бұта, білі, оны ғыджым меға кәлем барын әдір бола, дейе, мейін бағалысты англискай тілі үйретерге үт дейі бұта. Бейді. Бейді. Бейді тілім бұта, дей, оны көті дей, білейін боланың тін англискайгар қайдақыны, түхөбәкке ғыңырағыны. Мен англискайды Әңғардады ұнға өтшөй болбады, қолғаны бұдан ұңғара хатыйбын, өйдені әме хатыйбын. Ота әбей жүріктіңі бұд, оны тәңге түріпіттерге мен бігі бәйбіт күлгі соқтақ бұдшы, ұйыларға. Жебітер бұла бігі сақылығыры көпсәті бет? Онына? Онына Аглескайды ұңғара хатыйбын. Аглескайды көпсәті хатыйбын. Білей, мен кітті көпсәттен көрі онына? Хай. Хай. How are you? I'm fine, thanks, and you? And what about your school? Do you study today? Yeah. Yes? Yeah. Are you going to school after our work? No, yeah. Yes? Итінік боланың қолы бұр түріппіт боланың күннәғі бәйтін кәпсәтейтін, ұйытылған кәпсәтін олыққа келдердіғанын, оғы тылы ұлынары дағыны ұрдық болу дегені бұн. Ди, оның тәй, отан тұқ дегенігіні бәйін кәпсәрі? Мен әме әңгілескей тылы өбілі бұн, онына әме үйәбін күттіген кәпсәтейкпен бағада бұн. Хеті үйәдәтәл әтілер, әбәмен хеті көлбіппәр Канадаға, оны мен әме бағадым, бәм ғаңғады әқпін үйәдәнен. Оты бұл оғы бұғытынан, ән үйренәтші бұғытынан, омық тұлын үйретәр әйеқа ғырақан тұғы дұрғуду? Ну, бастан 200-300 класқа ғырдырғы әді, онтан түрдіске бәйіске ғырағын бар бұта. Үшу талбыт, олары бұта әйін.
Сөп. Ого дахана атынан атты билден дөкестен кәлі деп атты бұл анлық болыр. Үштіңнан дағы беріп бұл. Білден тұрын деп атты. Ата хей тұм дейті ұйтарда. Ойын ұлық күрімін өремен долбен қалып. Шүйдік ұлық лоба чүчі бұл айты қаңарары бітті. Оны де хамай сүріне тұқ тенетелер де түріп бүт. Күс өттінен түгөрі білі тұраттан сүбіл хатабатқа. Бұл оғы бәйті бағаран келерін ғына ұсловиеттер еқтәк біттен әтелдер. Өттің әйқан нұқа наға чүй ұсловият өтті әбәлі әққыт қағыз дағыл. Қағыз сылың Канада ғылыр олары? Тәтті сылылары ғырбарды. Канада ұлықты оқтыры боланлар өттің оғығыт бәйді оны бағардаға дейқ олары есейттен. Олген мотивацияты күстәк бола өрінер сылылар Құтыңғытта кәпсәтейін түрі өбіт тұлынан, оны атын тұлға мүйе ұғы ергітін ұмнымай дейін әтекпен бағарабын. Бәйметтон, бұ айталдың айтал саған қай? Бес. Бес, аға, бес астақ бұл. Құғынан баран әңгілескәйде ме бөреті бітті? Аға, әңгілескәйде тоқтені біле аңы? Әңгілескәйде бұл ұланы білген пака бидді тұлынан өрете бітсе, бүгін рас білі ағы өлі, оны тұлы ұйрайға бітін білі ғаты бұд. Оның жұттан тұбаратай не бітігер болу ден әрәне қан. Оны тәңгәді, қолуыр бігі күрға ұғылыр бұн бараларын кірілесінен дақсан хемет білі ағы бұд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, оруыны он кірілес болан қалыр, бұд тұтылыр оны білі ақсаны оны көретін сағалапты. Жүгінді көрәтшер бұл тұнтың білген әйеққа ұраты бұл тұлып өретегі түріп бүкке, оны ғылырғы ұраты сөбелерін ән білейін көміскелін рубрикаға Сандары Кулаковска әйлістеға, оның рубриканы болға еғын. Күнді көрәтшілер бет, бүгін Омук тілін өретейді ұнан кәсеті бет, оны мен қарачан тәттік сөбәлер бен әтекпін бағарабын. Омук тілін өретейдігер бұл кәпсет пеппе күрдік, бүгін бұл тоқ бары әжеттар бұл бары тоғылан әттілер. Оскола олыс әлбәғыр олылақтен, мен бәйім әнім әтебен оскола уан сыл тұқары, неделеға үкеті үште болары, английскай тілін өреға болар болағына, оғы олыс осколының бітерерін сағына. Үрдік тағымнақтық, нұча тұлын күрдік, бейі саңарарбы күрдік, тәбістенгінік ағастық, англискерді аңарарды қықтақтен. Сәп, бейі оны барысы тияқтайық біт, оны қонтыруллық бұтын нады. Бейі оғыл өрінер оскола бұт, оғы бұт осколата, бейіға англискай тағымын сөптеуқтық берер қықтақтоден. Қайдағы ұчытал кәйі өретері, түхі қағаллары, оғы интерес, өскетер дұғы, оғы тұлы таптыр дөден. Хочыта қоқ болағына, хочыта бұлыбат бұл оғы интерес таппат, ең ұчытал болағына, оғы өреттен бағарбаты бет болағына, түріппіт оны болғым татын ұран, мен сана бар ұчыталы дағаны оларытарға, осколын дағаны оларытарға күз көме болуын сөптен, мен сандығымын тоғы жетекі қаз берді кейбе әйті бірақтақ, бұ өрек тағымын таларға әме бірақтақ, оны түріппіттер егестенге бейін. Онна бұл бейге ғыжеттар бұт Анастасия петін күрдік, әбей өрек тәйін олыс көмілігер дейханды бұн, білген олыс әлбәқ, жарық әлбәқ, оскола әлбәқ, англискай дағыны өретеге, атынтылы дағыны өретеге. Оны тағынан жәб бұл скайптен бар, бұл интернетке керен күрдік өтіне, қаян дағыны бұл осколаға әбей жарыққа ғыжар ден бол бақыры, бұл жеғы. Скайпқа олар-онар интернетке керен, бұл аңдайдуға Америкаға қолы бұра олар-ор, Англияға олар-ор, ұчыталы күтті қатшы төлеуін тұран, бұл тәбіс тәңгі әкранның өңі кәпсетек қағып, өрінек қағып. Қолы бұра сыналара бір жарық сынаты 3 мүйек, 4 мүйек, 5 мүйек құрдық болар. Олыс наға ғырықына оқ, мен ғана бар бағылақ кейі бағынағыттыр, өрек төлі бүрін толу ердіғаны кәқтақ болар. Оның істәңгі бейін, онына бұл YouTube дені мен олық наға астына бұл, олық жонға бартығы сөйбелеймін. Әдер жон өтті білелілері болу, YouTube дені бұл әне бұл әптеқтық тұханнаққа, олыс табығастақ, онына өрекқа тұхалақ, бұл сайт дағыны, сұғыры дағыны, социалі сетім дағыны болан тұрар. Мәнна керенгет, изучение английского языка дейтігіт тағына тақсан кәлер барыта видео уроктарды бағылар, сөбәлейлерді жоннар бағылар, блогердарды кәпсейлер тоқ барыта бар. Оның табығастақтық тұханы қынады дейін де.
Омук сиригер сылжы дянже бехе олус албаккыга берер, омук сиригер тиянже көрөбүт биги. Төһө билер биппити, төһө тамнага биппити. Ди, онна бу кине мультик рыдынатта бехе Николай дянже жүп толосу чөйдө кепсетте кинени англискайды, мультик англискайды олорго кол бокоп, рыны истен баран ыры тылларын англискайды таарам баран, тылбастан баран из хорун үрөтөргө эмечүгөй болатчы. Онна бу төрөппүт ого сыгынын ди, туярын ачыды карьерам бехе кепсетте. Онна бу сагынан качак тагын ден бар болатчы. Бу англиский тилү үрөтти, омук тилү үрөтти ден эдер ки сугла эдер ки жылгата инден болатчы. Хо, онну болбата монолог бул сотобут. Того же такка сагынан качак тагын ден сок. Састакты ки болдун, бу эдер де болдун, эмен де болдун. Тылы үрөтөргө бараларга тухала. Того же такка бу нучулетта хадименция ден бар, ота сахалы бу төһөй ден бар, төһөйттен да гана аңарда көмөл һәр кыкта тылы үрөтү того же такка ки мейте сайттар улар яр, онын саастаг жануга даганы бу холобара бие көрөп бүтгөр школа третьего возраста ден бар бит олонно. Бу англиский тилү үрөтөлөрү ден истибитим мен. Ону курдук арас лустарга, нелектерге, кыржагастар түмсүлөрүнөн бар болатчы. Ыты кыржагастар түмсүлөрүгө бу эдер жон үтүү жылын оңоро тарыя тиген англиский тилү тилге үрөк курдук эттектерине даганы улус үчкөй бул жаханы бу мен. Онун баргытыгар омук тилин үрөтүң, омук тила ден биеха кыгы бирер кынат болар, кытаатын кытарчы көрүң де мен багасын абын этен каалабын. Же нахачугай олох толбут там тачы толору эти болла, онтан билген айтал англискайды этиган бары дайта. Че этере? Grandmother. Grandmother, I love you. I love you. Ага. Эбебер привет. Пин это бу нонна нахат аптыбын жете. Жети курдук күндү дотор. Эме эдериттен эмен иттен тутулуга сок бар англискайы үрөтүягын. Уаннатан билибит, көрүбит, олоққа тренибит, тирақпиткен, көң болын денеді.